Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya harap semua dalam keadaan sihat. Jadi saya Muawiyah. Sebelum tengok sampai habis, jangan lupa like dan subscribe video ni. Okey, hari ni saya nak bercakap tentang solos. Sebab apa saya nak cakap tentang solos? Sebab solos ni adalah satu orang yang sangat berpengaruh dalam kalangan anak muda. Bila saya sebut solos, mungkin ramai yang tak kenal. Maksudnya bila saya sebut solos dalam kalangan orang yang sudah berumur, mungkin ramai yang tak kenal. Tapi bila saya sebut solos dalam kalangan orang yang muda, ramai yang kenal. Tapi kalau tak kenal, okey, saya nak beritahu. Solos adalah seorang streamer game dan permainan yang dia selalu main ialah Mobile Legend. Dan sekarang ni dia punya YouTube sudah mencecah 1.04 juta. Dan dia punya Facebook telah mencecah seramai 1.9 juta, yang hampir kepada 2 juta. Sikit lagi nak sampai 2 juta. Dan beliau telah memperolehi Malaysian Book of Record. Dan bukan baru lah, dah lama dia masuk ke TV1. Dan ramai orang kenal sebagai ikon, dan ramai yang bercita-cita ingin menjadi seperti Solos. Sebab saya pun pernah berjumpa dengan anak murid saya. Ramai yang kata, maksudnya berpendapat bahawa, oh ustaz, saya ustaz lah di sekolah kan, ustaz, kami tak payah belajar lah, kami jadi streamer pun boleh jadi macam Solos, macam tu. Jadi saya nampak sebenarnya sudut pandang ni mempunyai kesalahan ataupun sudut pandang yang salah dalam sudut pandang sebagai seorang remaja. Jadi hari ini saya ingin bercakap solos dalam perspektif pendidikan. Apa yang ada pada solos yang orang jarang tengok, anak muda jarang tengok. Sebab saya pernah dalam situasi yang mana satu orang pelajar perempuan ni, dia sampai marah mak dia. Mak tak kenal lah. Contoh Isa kan, solos kan. Mak tak kenal solos, mak tak kenal Isa. Dia orang ni tak belajar pun, tak SPM, tak belajar sampai habis pun, tapi dia orang buat stream boleh jadi kaya. Jadi sebenarnya sudut pandang yang salah, dan banyak perkara yang mereka tak tengok apa yang berlaku pada solos. Mereka hanya tengok, oh, sebagai seorang gamer yang tak belajar, itu yang mereka tengok. Tapi sebenarnya ada yang lebih kepada tu. Okey, solos ni, yang pertama, apa yang ada pada solos yang tak ada pada streamer lain dari perspektif pendidikan, yang mana solos ni, mereka ni, dia ni adalah satu orang yang sangat mementingkan keluarga. Sebab contohnya, misalnya dalam kalau anda pernah tengok stream dia akan selalu cakap, mak saya cakap, kan. Dia sangat mengutamakan keluarga. Jadi bila seorang remaja tidak mengutamakan keluarga, mengetepikan kehendak keluarga, itu adalah satu perkara yang salah. Dia pernah pesan, korang kalau family korang suruh belajar, korang belajarlah. Dia pernah pesan. Tapi tak ramai yang nampak benda ni. Dan pernah satu kali dia stream, lepas tu ada satu komen lah, dia cakap, sibuk belajar lost, kami tak boleh jadi professional player. Apa saya jawab? Oh, korang belajar. Korang kalau korang belajar, korang kena belajar sampai habis. Korang jangan kata korang nak jadi pro player ni, ni IQ ni penting. Tu pesanan dia. Jadi bila kita tengok balik kepada latar belakang Solos sendiri, Solos ni dia berlatar belakangkan diploma ICT. Jadi maksudnya dia belajar sampai habis. Jangan salah adik-adik ya. Solos ni dia bukan SPM lepas tu dia terus main game, tak. Dia SPM, dia habiskan degree dia dulu, barulah dia jadi streamer. Jadi kunci dia adalah adik-adik semua perlu habiskan belajar dulu, barulah nak jadi streamer ke, nak jadi YouTuber ke. Boleh belajar, boleh nak jadi boleh, tapi buat sambilan yang tidak mengganggu kita punya akademik. Itu yang pertama. Solos dia sangat pentingkan kepada kehendak keluarga, kehendak ibu ayah dia. Dan yang kedua, dia adalah satu orang yang mementingkan akademik sebenarnya. Jadi itu adalah satu sudut pandang yang jarang remaja lihat. Okey, yang ketiga, Solos ni satu orang yang sangat profesional. Solos ni sangat profesional. Dia jadikan platform streaming dia tu adalah satu platform untuk dia bekerja, bukan untuk meluahkan perasaan dia, bukan untuk dia melampiaskan kemarahan dia. Ada setengah streamer, minta
minta maaf streamer-streamer di luar sana. Saya pun tak baik, tapi ada beberapa perkara yang saya tak setuju. Saya harap anda perlu ubah benda tu. Okey, ada setengah-setengah streamer yang jadikan tempat streaming dia tu adalah tempat untuk mereka meluahkan perasaan, melampiaskan kegeraman, melampiaskan stres. Dan saya lihat benda ni tak ada pada Solos. Solos dia buat streaming, dia tak, itu bukan tempat untuk melampiaskan. Mungkin ada lah kita nak release stress, main game mestilah kita nak release stress kan. Tapi sebenarnya Solos sangat profesional. Dia bila dia stream saja, anda cuba perhatikan, dia tidak menggunakan kata-kata kesat. Tak ada anjim ke dia tak guna. Binatang-binatang tu tak keluar dari mulut dia. Yang dia guna apa? Belacan. Dia sebut nama makanan, dia bukan sebut nama binatang. Tapi bukan kebanyakan lah, saya tak tahu. Tapi ada segelintir streamer yang banyak tidak menjaga mulut ketika streaming. Yang mana anda perlu sedar, ramai orang yang akan tengok streaming anda. Sudah 500 orang menjadikan anda ikon. Mereka sanggup tunggu di streaming anda berjam-jam semata-mata untuk melihat anda bermain. Tapi bila yang anda keluarkan adalah perkara-perkara, benda-benda yang tak elok, carutan-carutan, nama-nama binatang yang tidak sepatutnya keluar dari mulut kita, maka anda akan mendapat saham yang tidak baik. Jadi Solos ni, bila saya komplain dengan Solos kan, Solos ni memang ada belacan dia keluar kan. Dia tak keluar nama binatang, dia keluar belacan. Dia keluar belacan lah selalu. Belacan sungguh kan. Itu adalah satu perkara yang ada pada Solos yang tak ada pada streamer lain. Jadi itulah antara mungkin memang kita rasa main game ni ialah kan, main game benda macam buang masa kan. Apa, carilah kerja lain lah. Tapi mungkin itu saja kemampuan yang dia ada, dan di situ ada keberkatan dia. Dan Solos pun pernah dia cakap waktu interview PUBG, Solos cakap, kita ni kadang rezeki ni bukan kita punya semua, kita kena bagi Mahat Tahfiz. Dia sebut Mahat Tahfiz, sebab kadang kita memang kita rezeki ni untuk kita kongsi. Jadi itu sudut-sudut yang kita perlu tengok. Solos ni dia sangat mementingkan, bukanlah dia sangat, maksudnya ada dalam hati dia, ada dalam diri dia tentang mencari keberkatan, menjaga tutur kata kita. Sebab apa yang kita cakap itu yang akan diikut oleh kita punya follower. Jadi hati-hati. Saham apa yang kita beri kepada, saham apa yang kita buka, saham akhirat, saham pahala ataupun saham dosa. Bila kita tunjukkan satu perkara yang tak baik, maka bila orang ikut, saham tu akan dapat kat kita. Jadi itu, Solos adalah satu player ataupun streamer yang sangat profesional, dan dia tidak menjadikan platform streaming dia tu sebagai tempat untuk meluahkan atau melampiaskan perasaan dia. Dan sebenarnya bila kita rujuk, kita tengok balik, contoh saya ambil satu streamer yang paling hebat dalam gaming, iaitu siapa tak kenal dengan nama Just No Limit. Kalau anda pemain pemain Mobile Legends, kalau siapa yang tak pemain Mobile Legends memang tak kenal lah kan. Jadi Just No Limit dalam streaming dia tu, jika nak dibandingkan dengan orang panggil apa, pemain player EVOS yang lain, Aura ke, tak maaf saya kena sebut sebab itu reality, Aura ke Donkey ke, mereka ni keluar macam-macam perkataan kesat. Tapi Just No Limit dia maintain profesional, dan tidak, setakat saya tengok, tak tahu, saya rasa macam tak ada, mungkin ada tapi sikit perkataan-perkataan yang tak elok, perkataan negatif. Dan hal ini telah membuatkan Just No Limit menjadi ranking pertama di Asia Tenggara sebagai streamer gaming. Jadi anda lihat sendiri macam mana kejayaan mereka, orang-orang yang menjaga diri mereka daripada benda-benda yang negatif ni, benda-benda yang istilahnya kalau streamer ni benda-benda yang tak elok, ucapan-ucapan tak elok. Jadi mereka telah berada di atas. Jadi itulah saya nak pesan, itu adalah kebaikan sudut-sudut yang perlu kita lihat, yang mungkin kebanyakan yang tidak dilihat oleh remaja masa kini. Jadi wahai remaja sekalian, kalau anda nak tengok, anda nak contohi Solos, contohilah dari segi sudut tu, dari segi dia mementingkan pendidikan, dari segi profesionalisme dia, dan dari segi tutur kata dia. Kadang selalu sebut Solos, tapi dalam streamer Solos tak sebut, tak pernah mencarut. Tapi dia mencarut lebih kurang. Orang yang kata yang mengidolakan Solos ni mencarut lebih kurang kawan dia kan. Jadi itu saya ingat sekadar chit chat, sembang-sembang, duduk sorang-sorang kan. Saya harap
siapa yang tengok ni adalah manfaat untuk anda. Jadi salam solos 1 juta. Semoga saya doakan semoga Allah berkati Solos dan istiqomah dalam menyebarkan kebaikan dan maintain untuk menerapkan penerapan nilai-nilai yang baik, yang positif dalam diri Solos tu. Saya harap maintain dan semoga Solos terus sukses dan menginspirasikan ramai anak muda ke arah jalan-jalan kebaikan. Sekian itu saja. Jangan lupa like dan subscribe kalau anda mahu. Assalamualaikum.